ممن نصر هذا الحبيب وآزره ووالاه وظاهره وعم ببركته وشرف وجهه أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم رد القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام وإيمان بأهل المعمورة معنى وصورة، واكشف لهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وأبصر العدل والحق بجميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأن في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا يا الله، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وعلى أما بعد. Alhamdulillah, kita berdapat pulang pada malam ini, dan insya Allah malam ini karena ada Guru Masud, tadi rencana Guru Mardani, Guru Masud dikit lah, lah, antum kah? Antum aja lah, Guru Masud aja lah. Menyarah Guru Mardani aja lah. Guru Masud bacakan kitabnya setumat. Ya, setumat, setumat, setumat Guru Masud lah. Sebulan, sejam 2 jam tuh pang. Kena mbah itu hanyar kita haul, mahaul mama angkat ulun, yaitu Sariah binti Muhammad Yusuf. Haul nang sudah yang ke-12. Wadah ulun Habib Abdurrahman itu dulu lagi bujangan, kumpulnya di wadah sidin, makan guring wadah sidin tuh. Nah, jadi hari pas malam ini haulnya kita membaca kitab, karena kita bertahlil, baca doa haul gasan sidin. Ini ulun semalam tu ke Jakarta, pesan di online, banyak di online tulisan. Di online tulisan ada yang 120.000, ada yang 100.000, ada yang lah 90.000. Tapi mun dipasan kadada barangnya, pasan kadada. Tulak ke Jakarta, dapatnya di Condet. Keliling Jakarta juga dapat. Dapatnya di Condet, adanya 17 buting. 17 buting itu ulun borong berataan. Tapi yang datang dua buting aja. Nah, 15 buting masih sangkut di pesawat, ya. Artinya dikirim, dikirim tumatan sana belum sampai ke sini. Gitu. Jadi sebagaimana ujar Guru Mulkani kemarin itu bab per bab, hari ini kita minta lawan guru kita berataan, Kiai Haji Mas'ud. Maksud awalnya kita lakukan maqasid awal fi tasyrifillahi ta'ala lahu alaihi salatu wassalam bisabiqin nubuwah fil azali wa taharati nasabihi wa ayati hamlihi wa wiladatihi wa radha'ihi wa khadanatihi wa akhbarihi bi'tsatihi wa hijratihi wa maghazihi wa sarayahu wa bu'utsihi wa siratihi murattaban ala sinina min hinin nasyatihi ila waqti wafatihi. Jadi sejarah lengkapnya dari sampai waktu hamilnya, waktu mana sampai wafatnya dimulai ini. A'lam anahu, kena Guru Mas'ud nang menarusakannya. Libat itu hanya kita tahlilan lah. Kepada yang sama-sama kita muliakan. Kenapa jadi dimuliakan lo guru nih? Karena sidin lengkap sudah, kita balum. Sidin lengkap bini ampat ikung dah. Makanya harus dimuliakan. Kita harus beguru lawan sidin. Kaya apa caranya ampat ikung itu akrab berataan. Kada besarikan sidin nih. Sariklah bini nang pertama, kada kalo. Bini kedua pang, sariklah. Kada kalo. Nah, kada ini. Dasar pian. Ini ulun bingung jua. Ilmu itik kah, Guru? Ilmu itik kah ilmu kucing kah, Guru? Ah, miamat ada miamat ya. Habib Ahmad nah, hanya jerungit nah. Nah, lawasnya. Sini, Mi. Tengah sini, Mi. Guru, sebelah sini, Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumikum fid daraini, amin. Wa an Maisarah qala, qultu, aku kata jar sidin, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, mata kunta nabiyan, pabila engkau jadi nabi? Qala, berkata beliau, wa Adam bainar ruh wal jasad, dan Adam antara ruh dan jasad. Nang ada mutalaah ni ngalih jadinya nih. Nah, jadi ini membicarakan tentang bahwasanya adalah kapan daripada menjadi nabi. Dan Adam adalah antara ruh dan jasad. Jadi bahwasanya adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan orang yang pertama daripada diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu nurnya. Di dalam kitab disebutakan, laulaka laulaka lamma khalaqtul aflak. Seandainya kada engkau ya Muhammad, tidak aku ciptakan langit dan bumi serta isi-isinya. Kemudian daripada itu bahwasanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana bahwasanya adalah semua daripada alam ini diciptakannya daripada nurnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun Nabi Adam pun juga diciptakan daripada nurnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian? Karena pada ketika Nabi Adam alaihissalam sujud kepada Allah, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan beberapa ratus tahun tidak dikabulkan doa beliau untuk minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menyandarkan doa itu dengan kebesaran dan kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliau mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah bertanya kepada Adam, "Wahai Adam, dengan apa kamu mengenali daripada Muhammad?" Lalu beliau mengatakan bahwasanya pada ketika mau ditiupi ruh, aku melihat daripada alam ini di langit, kemudian tertuliskan daripada kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bersampingan dari kalimat Allah dengan Muhammad. Setiap sesuatu yang bersampingan dengan mulia pasti mulia. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala mengampuni kepada Nabi Adam alaihissalam. Ini adalah membicarakan tentang masalah daripada ruhnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin itu saja ya. Kita bahas kena kada mutalaahnya nih, kada salah-salah ini. Nah, ini masalah nur. Nurun anta nur. Kemudian yang selanjutnya ulun berceramah aja. Oke, Bang. Ini berceramah alhamdulillah. Sebetulnya Ustadz Nazir yang ceramah tadi. Ini apa? Ini apa? Oh, dalil. Oke. Beribau. Lawan sisi malai. Banyak kaya urang ngalih. Ulun kira kada banyak. Tahu-tahu pada banyak tadi, ulun ke salon dulu tadi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang kami hormati dan kami muliakan sahibul majlis, Al-Habib Ismail Balgais yang hanyar masuk tadi. Kemudian yang kami hormati kepada Habib Abdurrahman, anggota DPD RI yang mewakili daripada Kalimantan Tengah. Beliau adalah seorang pejabat yang alhamdulillah beliau datang ke tempat ini karena ini tempat sidin. Dan juga yang ulun hormati Al-Habib Abdullah dari, diingat dulu, Habib Ahmad dari At-Tambani. Juga yang kami hormati dan kami muliakan Ustadz Haji Bullah, yang alhamdulillah beliau selalu berjuang untuk pelaksanaan majelis supaya lebih bagus, lebih baik. Mungkin duitnya Habib Ismail dengan Habib Abdurrahman. Sidin maaturakan. Alhamdulillah. Kemudian juga kepada Al Ustadz Muhammad Nasiri yang tawadhu. Itu nang bajalan sidin. Itu kada kurang-kurang sidin dari Hadramaut. Ya. Dikira pian kada alim, nah alim sidin itu. Cuma sidin ini termasuk mastur. Kada tapi handak menampakkan diri aku alim itu kada. Bini sidin sikung aja. Ulun ampat. Nang balum. Nggih. Mana sidin? Sini bini. Gitu kah? Nggih. Juga yang kami hormati guru-guru yang di depan. Ulun kada tapi kenal banyak. Guru Masrani, alhamdulillah sehat walafiat. Nggih, kada bertambah kalau pian. Kada. Nggih. Guru Fauzi, alhamdulillah. Guru nang handak ceramah tadi nah, mungkin batuntung ni ceramah sidin. Dan juga kepada semua guru-guru dan para habaib yang alhamdulillah insya Allah semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga kepada bapak-bapak jamaah nang datang dari kampung ke kampung sampai datang pulang ke kampung ini. Kan kampung datang ke kampung. Ya kan? Dan juga kepada ibu-ibu yang alhamdulillah tadinya ulun lihat rasa kadada ibu-ibunya. Ternyata banyak haja ibu-ibunya. Berarti insya Allah bertambah haja kekanakan kaina. Lamun lalakian kada mau baanak lo. Maka wahini lalaki sama lalaki kawin biar. Hah? Daripada bungulnya manusia. Handak diundang-undangakan. Kada mau pang ya kalau mun sama pada talajuk. Puji syukur marilah kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun ni padahal menggetar pian. Pian nyaman ai malihat ulun. Mana pakai TV pulang. Pakai kamera. Melihat pian nah, menggeludup nah dada ulun nah. Wah, siaran langsung. Nggih. Munnya kada baik, kada kawa dipotong lah. Inggih, iya. Inggih, iya, iya. Pokoknya jar apa aja sidin ai lagi nah. Inggih. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ada majelis di Kapuas seperti ini. Insya Allah Majlis ini adalah tumpuan masyarakat daripada Kapuas akan tumpah ruah di tempat ini. Karena apa? Ulun tahu perjuangan Habib Ismail. Walaupun beliau wakil gubernur, tidak melupakan daripada majelis ta'lim. Di mana-mana sidin selalu membicarakan majelis ta'lim. Ini adalah termasuk luar biasa. Beliau mempunyai manfaat yang luar biasa kepada kita semuanya. Kalau dibariakan duit sedikit seorang kan habis. Tapi sidin jadi wakil gubernur, alhamdulillah majelis bagus luar biasa. Kita kada kawa menyumbang, sidin maulahakan. Kanapa? Samalam pian adalah menyumbangakan lawan sidin. Gasan apa? Supaya duduk jadi wakil gubernur. Mudah-mudahan kena jadi gubernur pulang. Maaminakan kada pian? Nah, kada maaminakan oleh ulun tunjuk ya Allah. Padahal bari duit kada ya. Paharatnya aja pang. Mau kada sidin jadi gubernur? Amin kada pian? Hakun kada pian? Ulun ni aur kukuriak haja di muka ni dahulu. Kaya kampanye. Ni kada pang sidin. Sidin kada handak jadi gubernur. Cuma mun ditunjul kira-kira mau ai sidin. Nah, ini syukurnya ada majelis nang kaya ini, ada tampat perkumpulan. Dahulu kasian, majelisnya itu rumbia rup. Hatapnya aja boleh. Hatap kajang. Asa kada manyangka nang kaya nang ini. Dipikir-pikir rasa kada tarupa-rupa nang kaya nang ini. Kadang-kadang hujan bekitar sini katitikan masih. Bekitar pulang ka sana magin baganal titiknya. Kanapa? Atapnya rumbia rup. Licak banar. Dahulu handak bakamih haja gin bilang ngalih banar. Wah, ini banyak WC. Jadi handak bakamih mana kana masuk ya, asal bakamih di WC haja. Bersyukur kita. Kemudian kita bersyukur juga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga terlaksana ini juga ada Habib Abdurrahman selaku anggota DPD RI. Sidin alhamdulillah juga sepenuhnya untuk majelis taklim seperti ini. Kita datang mengaji, apalagi Ustadz Guru Mulkani datang membacakan kitab, ilmu kita semakin bertambah dan bertambah. Apalagi nih Guru Mulkani datang dari Hadramaut, ya kan? Ini sidin masih di Jakarta, ya Ustadz. Nah, barakahnya tuh luar biasa. Kenapa? Karena beliau langsung ziarah, datang ke tempat guru-guru beliau, dan di situ tempat para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang dibacakan pulang oleh sidin nang pernah adalah belajar dengan Habib Umar, termasuk daripada seorang wali besar pada zaman ini. Ya, kita-kita barataan ni kada tahu pang adakah nang wali atau kadakah, kada tahu. Nang nyata dulu wali anak dulu. Hah? Wali anak. Ulun ni kada karuan ceramah pian. Banu turun, banu naik, bingung ulun mencangangi pian ni. Makanya apabila ada nang kada karuan tu asa panas dingin pian. Atau bibinian kah liwat bini ulun misalnya, mai bisa jagat bulu anak. Malam ini yang ulun angkat tentang perkataan daripada Junaidi Al-Baghdadi, seorang ulama besar, ulama sufi. Kata beliau, "Arba'un tarfa'ul abda ila a'la darajat." Ada empat macam akan terangkat hamba ini dengan sebab empat macam. Orang Kata Imam Junaidi Al-Baghdadi, bisa terangkat orang ini derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan empat macam ini. Mudah-mudahan tuntas dan tuntung, betuntung makanan kita. Baca dua haul dulu. Yang pertama, kata beliau, al-hilim, sifatnya lembut, kasih sayang, kada panyarikan, kada panyinggungan, kada pamarahan. Napa lagi? Langkap. Ini yang pertama. Kalau orang tadi bisa bersifat hilim, ini bahagian daripada orang ini akan ditinggikan derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Imam Junaidi Al-Baghdadi, "Wa in kana, wa in qalla ilmuhu," sekalipun sedikit ilmunya. "Wa qalla amaluhu," sedikit pula amalnya. Amal sedikit, amal ibadahnya sedikit, ilmunya juga sedikit. Bukan kada bailmu, bukan, cuma saikit. Ya, urang Amuntai itu saikit, ya. Makanya munnya bapandir lawan urang Amuntai, urang Alabiu, Umawian, rami itu pang. Apalagi bubuhan Alabiu. Kalau hintalu ka pasar berapa aja 10, 5.000 aja urang. Nang pacah pang 2.500, pacahiakan pang 10 puluh aja. Yang pertama, kata beliau, al-hilim, sifat lembut, sifat kasih sayang, kada panyarikan. Pabila kawa kita mangamalkan ini, insya Allah akan ditinggikan derajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Derajat di sisi manusia dan derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau hilim ni kada kawa pang diulah-ulah pian. Ini harus dilatih. Dilatih. Hah? Al-ilmu at-ta'allum, ilmu tu balajar, al-hilmu at-tahallum. Adapun sifat hilim itu harus balajar. Apa namanya? Berusaha. Harus berusaha supaya jangan panyarikan. Begitu handak sarik, berusaha supaya jangan sarik. Kalau bisa, tangkap batis. Ya kan? Lamunnya masih jua, bawa baudu. Baudu masih kada jua, masuk ke dalam banyu. Ya kan? Pokoknya harus dilatih, diusahaakan supaya jangan panyarikan. Maka orang nang jadi wali Allah Ta'ala itu dua sifatnya. Pertama, jangan panyarikan, nang kedua pemurah. Mun orang ni panyarikan, padahal wali lain. Maka ngaran orang panyarikan ni pian, kada kawa tasalah sedikit. Bini tu nah manyangakan hintalu, tabuati uyah sedikit, sangit sidin. Nak balaki kah ikam? Sidin. Balulu kaya itu haja. Hati ai sidin mamamai hintalu. Dasar hintalu nini jar. Masin badahulu kalo, jar sidin. Ada kah ibu-ibunya? Oh, ba. Guringan nah. Ulun haja nang bapandir, tapaluh ulun nah. Yang kedua, at-tawadu. Sifatnya tawadu. Jangan cungkak, jangan sombong. Kalau Habib ni, sidin anggota DPD RI, kadang-kadang kada tahu sidin ni pejabat. Urang bamasak, umpat jua bamasak. Mun ulun lebih beda sedikit. Sidin memang sudah kaitu sidin. Nah, mun ulun jadi pajabat, bajalan kira-kira bisa kada tahu menahu. Nah, dikiau urang bisa kada tahu menahu. Siapa ikam nih? Asa kada pinandu ikam. Bahari maka baumuran ya kalo, maunjun bakawan. Ada ingat sidin? Mungkin Kada ingat bujuran atau pura-pura kada ingat. Nya manusia ni dua haja. Kada ingat atau pura-pura kada ingat. Amun pura-pura kada ingat, bisa kada ingat bubujuran sidin. Jadi yang kedua adalah sifatnya tawadhu. Orang yang rendah diri pasti diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hadis sudah mengatakan. Jadi yang kedua, sifat daripada tawadhu ini akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala derajatnya, baik di sisi Allah maupun di sisi manusia. Yang ketiga, as-sakha, sifatnya pemurah. Kalau sifat pemurah itu adalah sifat daripada para aulia Allah, sifat para nabi dan rasul, yaitu adalah pemurah. Kalau kita bisa melakukan daripada sifat pemurah, maka sebahagian ini yang kita amalkan, yang ketiga ini, maka akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala derajat. Tapi yang namanya pemurah itu bukan menunggu sugih. Kebiasaan orang itu dalam hati pikirannya kaina aja jah, munnya sugih aja. Sugih kada, pemurah kada. Jadi harus kita pemurah itu walaupun kada ada, kada baisi ngapa-ngapa, ada sesuatu nang kawa kita berikan, kita berikan. Itu pemurah. Kada manunggu sadangkan kita balabihan, kada. Kalau kada ingat. Kan ada kalau kisah. Kisah di zaman Bani Israel. Orang ini batiga urang nang didatangi oleh malaikat. Aja kayu dandangan. Nang batiga ini nang didatangi malaikat nang diperintahkan oleh Allah ini, nang didatangi pertama urangnya buta, kadua picak, kadua lungur. Jadi langap, picak, kurapan, lungur. Basulah ja kita. Paculan rambut. Mun wayah ini mun banyak baduit nyaman haja. Ya kah? Wayah ini pian asal banyak baduit nyaman haja. Kada barambut, bawa ka salon nang kira-kira operasi kawa tumbuh rambut, tumbuh rambut. Burit kurang bahinul kawa haja ditikapakan, ya kalo? Burit sapi, tak, tapalakan. Muha kurang kinclong, kawa haja dibawa, ya kan? Ka mana? Ka dokter spesialis muha. Ya kan? Hidung kurang mancung, kawa haja digantiakan lawan hidung unta, ya kan? Memang kita urang Indonesia ini kada tapi mancung. Kenapa? Makanan sapi. Kalau orang di Arab tuh makanan unta, wajar haja inya mancung-mancung. Ya kan? Jadi kada kawa jua. Dasar kada mancung, kada kawa ai ya kalo. Jadi nang batiga ini didatangi oleh malaikat nang Allah perintahkan berupa daripada manusia. Ujar malaikat nang berupa manusia datang lawan picak, cak. Dengan picak. Oh, cak. Kan gitu kali. Mohon maaf ya, picak. Ulun kada menyinggung, kada. Cuma kebetulan kisah ini picak. Hah? Ikam kira-kira handak ngapa, cak? Aku ni ja picak. Sudah miskin, picak pulang. Handak jua aku ni malihat alam dunia nang kaya apa garang. Nang girerep bagirerep di daerah Kapuas ni nih. Bapak ngapa lagi permintaan? Aku handak baduit jua, kaya urang. Kawa jua bajalanan. Jepang, Samarinda, belakang, macam-macam. Hah? Keliling dunia, di sini. Udah dibarikan oleh malaikat tadi seekor sapi. Didoakan oleh malaikat. Dijapai di pusut muka, matanya, langsung tabalalak muhanya. Astaga, jar sidin. Kaya ini kah dunia, jar sidin. Nyaman jua jar sidin dunia. Malihat. Dahulu sidin kada malihat. Kanapa? Aku samalam jar sidin batamparan karena sama pada picak jar sidin. Batamuan tangah jalan, rupanya taranjah. Bungul jar ikam kada malihat kah? Ikam nang kada malihat jar sidin. Kalinya sama pada picak. Jadi mun sama pada picak ni ngalih ai ya kalo. Kalawasan kah ulun ceramah? Ulun mun bibisik-bibisik tuh suruhan ampih, ampih. Nah, lalu dibarikan ini seekor sapi. Lawas sudah berkembang sapinya, sugih. Datang pulang lawan si Longor, "Ngor." "Apa jar Longor?" "Ikam handak apa?" "Aku ni handak jua nang berambut kaya urang jua. Mun bapacul kupiah tu ikal mayang. Pabila bibinian malihat lawan aku, naksir barataan." Bibinian supaya menaksir tu kada tapi ngalih. Baca hal ata. Han. Ya lah guru. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an mazkura. Sami'an basira, sami'an basira, sami'an basira. Jar sidin. Ikam pacang taulai lawan aku. Samalam ikam maludahi lawan aku, jar sidin. Tunggu haja, jar sidin. Lalu sidin catat di pangajian di sini. Kaingatan sidin, apa nang ulun sampaiakan, bacakan sidin, hal ata 'alal insan tadi. Tiupakan sidin banyu, tuh, jar sidin. Mau taminum ai, balalu kaya kada kakaruan ai guring. Kaingatan tarus, kaingatan tarus. Lalu handak minta balaki lawan sidin. Kanapa? Kaganangan tarus. Jangan kaya maakal, jangan. Ini kada, nya parak kan di daerah Nagara tu parak lo. Urang mahanca, urang malunta, ya Allah. Nagara, tahu apa ya Nagara? Kita kada tahunya saku Nagara ni. Kapuas ada kalo pinggir banyu, tahu lah pian Kapuas parak pinggir banyu. Heh. Ujar nang kuitan, "Luh, oh Luh, ikam ni bujang sudah Luh ai. Cuma ikam ni kada kawa aku lakiakan sambarangan. Sakurang-kurangnya bisa bahasa Arab," jar sidin. "Lamunnya kada bisa bahasa Arab, kada aku lakiakan ikam Luh ai." Si bungul ni mandangar waktu malunta. Pokoknya apabila bisa bahasa Arab, isuk hari ini kayaknya badatang, ditarima urang. Si tukang lunta ni bubungul tambuk sidin. Cuma ngaran handak rajaki. Rajaki musang kada takahalang, rajaki halang kada tamusang. Rupanya timbai sidin lunta. Prak jar sidin. Ditarik sidin, "Tarikun alaina," jar sidin. Dangarakan ulih nang pacangan jadi mintuha nih. "Hah, loh, loh, loh," jar. "Bisa bahasa Arab jar tukang lunta tu," jar. "Iya kah bah?" jar. "Iya," jar. Coba dangarakan. "Tarikun alaina," jar. Tariknya pulang, "Tarik, tarik, tarikun alaina." Oh. Rupanya talalu tarik, rabit. "Rabitun alaina," jar sidin. Rumahnya rabit. Kalau jangan manarik kalau ganal. Sidin urang Banjar hulu sungai. Tarik sidin dilihat pina ganal. "Wawahun alaina," jar sidin. Wawah pulang. Isuk badatang langsung ditarima. Ujar abahnya, "Aku kada memandang apa-apa. Pokoknya ikam kada usah lagi kah nang baca Yasin, kada usah lagi. Sudah bisa ikam bahasa Arab," jar sidin. "Aku mendangar saurang," jar sidin. "Ikam kutarima," jar sidin. "Walaupun jujurannya sabiji hintalu," jar sidin. Ditarima malam pas sambahyang subuh. Jadi imam sidin ampat rakaat sidin. Ujar mintuha nang bini, "Loh, Allah, di majelis taklim wadah Habib Ismail tu kadada di Al-Wasilah. Biasanya tu dua rakaat aja sambahyang subuh. Kanapa ampat rakaat?" Jadi diam ai, jangan dahulu. Kena ulun takunakan kena atau abah kah manakunakan. Abahnya ni pulang bingung jua, masih baimaman lawan guru nih. Hah, dua rakaat sambahyang subuh. Kenapa ini ti ampat rakaat? Tuntung salam, tuntung berdoa. Kenapa lagi Allah sembahyang mati ampat rakaat sembahyang subuh? Ujar sidin, sarakaatnya tu gasan ulun, rakaat kedua gasan pian, rakaat ketiga gasan mama, rakaat nang keempat gasan bini ulun. Jadi ampat rakaat. Nang di masjid, nang di langgar tu kada nang abdalnya, jar sidin. Ini nang terabdal, jar sidin. Kenapa? Karena aku ini bersyukur karena mendapatakan lawan anak pian. Padahal sudah wawahun alaina tadi. Ujar sidin bungul sakataraan, ujar sidin. Caka tahu, Luh ai, kada usah tadi. Balum kawa ganal jua jujurannya. Hintalu sabiji, jar sidin. Wawah alaina udah. Mai kuciak banar wawahun alaina. Mana tadi pandir kita? Silungur ah, Silungur. Lalu malaikat datang, Silungur, Ngur, apa garang dikahandaki? Handak berambut nyaman bagus, paikal mayang. Bapang apa lagi? Aku handak jua beduit kaya urang. Nyaman urang ka Banjar. Kalau bambungkingan, nang bibiniannya pina mancuking di balakang. Nah, kendaraan tu kalau bisa nang mancuking di balakang kita. Nah, pina kalihatan banar di sini, pina beragap di sini. Handak jua aku nang kaya ngitu, jar sidin. Oh, kaya itulah. Ya sudah. Didoakan oleh malaikat, japai kapala, langsung tumbuhan rambut sesuai dengan keinginan. Dibari sapi, didoakan oleh malaikat, lawas kelawasannya baduit banyak baisi sapi. Nang katiga pulang, orang nang bacalak. Ini calak, ini calak, muha calak. Handak baparak lawan binian, saurang bacalak. Ya. Lalu pada akhirnya ujar malaikat, "Lak, si calak. Lak, ikam handak apa?" "Aku ni handak barubah jua muha, nang supaya bagus." Sini ikam. Alhamdulillah. Jauh-jauh sidin datang, dari manakah ulun kada tahu jua. Lalu ujar malaikat, "Calak, kira-kira apa nang kamu handaki?" "Calak ulun ni handak hilang, supaya hilang, bagus banar, putih warnanya, lembut, supaya bibinian tu katuju lawan aku." "Apalagi?" "Baduit lah, munnya bungas haja kada baduit, kada dilihati urang." Akhirnya didoakan, hilang calaknya, kemudian diberi sapi, didoakan oleh malaikat. Lama kelamaan sugih batitiga. Datang pulang malaikat disuruh oleh Allah Ta'ala untuk mendatangi tiga orang ini berbentuk daripada manusia. Compang-camping pakaiannya. Bau kadut gelapung ha pulang. Tahu kadut gelapung lah? Nah, kaya Madura masih. Lalu datang lawan si calak. "Oh," jar si calak. Kada mangiau pang si calaknya, ngaran sudah sugih kan kada wani. "Oh, Pulan, aku ni kebetulan musafir. Ya, supaya dibantulah. Kaya apa caranya aku ni sampai musafirku ni." Jadi ujar si calak, "Kada kawa pang. Ini kan carian-carian aku, bisnis-bisnis aku. Aku uyuh jua bacari. Ikam datang ka sini sakadar mahandaki daripada apa yang kupunya ini." Lalu pada ketika itu, kada manyasal lah ujar malaikat nini nang barupa manusia nang kebetulan dalam keadaan miskin. Lalu pada ketika itu didoakanlah oleh malaikat. Langsung balungur, langsung bacalak, kaluaran calak. Lihati sapi banyak nang matian. Tunggal ikungan mati, tunggal ikungan mati. Ngapa-ngapa kah tamakan nini mati. Akhirnya habis semuanya. Nah, jar malaikat, "Han, tahu kalu, Lak. Kaluar pulang ikam calak." Datangi pulang lawan si Sulah. Seperti itu jua. Habis jua. Datang lawan si picak. Ujar si picak, "Aku ni dahulu memang kada tapi malihat. Kemudian pulang diberikan ini adalah diberikan rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bukan usahaku semata, tapi ini adalah pertolongan daripada Allah. Allah yang memberikan rezeki. Kalau ikam handak, ambil haja sesuatu yang ada." Pada akhirnya, ujar malaikat, Aku tidak mengambil sesuatu apa jua pun karena ini adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menguji kepada manusia yang kebetulan diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang ketiga, bisa terangkat daripada hamba di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala derajat yang paling tinggi adalah sifatnya sakha. Kemudian yang keempat adalah mempunyai sifat akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia tentunya pasti kita harus belajar bagaimana kita berakhlak kepada orang tua, berakhlak dengan guru kita, berakhlak dengan teman kita, berakhlak dengan istri kita. Istri kita berakhlak kepada kita. Bagaimana? Semuanya itu ada pada tempatnya, yaitu di mana? Di Majlis Ta'lim Al-Wasilah. Insya Allah nanti akan disampaikan oleh guru-guru kita yang kebetulan kita sudah selesai COVID-19, mudah-mudahan. Karena insya Allah mudah-mudahan tuntung, COVID hilangan, penyakit hilangan, ya kan? Dan bertambah rezeki kita, mudah mencari rezeki. Coba lamunnya corona, handak keluar corona, handak berjalan COVID, handak berjalan ke sini penyakit, rasa was-was hati kita. Makanya wahini kan diganti, ada lagi corona. Dulu corona kantung kering hati merana, ya kan? Nah, sekarang jadi apa? COVID, ya kan? COVID. Jadi ada anu jua, ada perubahan bagus jua. Dulu corona, sekarang COVID. Ya kalau, nah itu bagus. Kada cupit. Kalau COVID ini ya dompet mungkin kosong, ya kan? Nah, mungkin itu saja ya apa yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, kayak bakakajutan bulah apalah. Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya dan mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan manfaat kepada kita barataan. Tolong kepada bapak dan ibu sekalian, ke majelis taklim tadi ujar beliau kalau bisa basungsung. Dan jar sidin kalau nya maatur mik, mambaiki mik, ujar sidin ulun dangar tadi di belakang. Mangucik-nguciknya nitu nah, jangan sampai urang datangan. Kalau bisa jangan datangan, dikucik-kucik haja dahulu. Kalau urang datangan kan supan dikucik-kuciknya. Kamunnya munnya urang kadataan, kadada kalihatan mangucik, ya kalo, kucik ha situ, kada apa-apa. Nggih. Jadi pada malam hari ini di antaranya kita membaca manaqib Sayyidah Khadijah, mungkin sudah. Kemudian adalah haul daripada orang tua beliau, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dilapangkan di alam kubur, diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di alam kubur. Apalagi malam ini malam Jumat Sayyidul Ayyam, sepaling apa, penghulu daripada hari. Maka dari itu malam Jumat ini adalah semua amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama kita yang punya orang tua, akan disampaikan kepada orang tua kita yang kebetulan sudah meninggal dunia. Kira-kira cukup apa yang ulun sampaikan, hilaf dan salah mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, guru membaca. Ya, ini Guru Imu ngarannya, Haji Imu. Sidin ini anak guru ulun, Guru Abdul Muttalib. Jadi pas sidin datang, selajur ai, tabarukan tadi dibaca sedikit kan, tabarukan pulang kita. Nah, jadi tabarukanan Guru Imu ini hakikatnya ulun tabarukanan guru ulun, Guru Talib. Jadi kita mintakan sidin sedikit membacakan kitab pulang. Bujur anum pian, jamaahnya luar biasa. Bini berapa ikung, Guru? Baluman bertambah lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Para habaib, para syaraif, wabil khusus yang hadir di tengah-tengah kita, Khadimul Majlis Al Habib Ismail bin Yahya Balghaith bersama putra beliau. Yang ulun muliakan para ulama, para ustadz, para tokoh dan tetuha masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Majlis Ta'lim Al-Wasilah rahimakumullah. Ini supaya lakas tuntungan, ulun membacakan, mengambil barokah dari kitab yang biasa dibacakan oleh guru kita, Guru Mulkani. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan perkumpulan kita ini Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mengundang turunnya rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan barakah bagi kehidupan kita, baik di dunia maupun di akhirat. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulun mambacaakan ngini haja lah, sambil bakisah. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin wa qala radhiyallahu an. Wa min ajaibi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam. Di antara hal-hal yang luar biasa, hal-hal yang ajaib yang mengiringi saat-saat lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengapa harus luar biasa kelahiran Rasulullah ini? Karena Rasulullah adalah basyarun la kal basyar. Memang manusia, tapi tidak sama dengan manusia biasa. Sehingga kelahiran Rasulullah pun diiringi berbagai macam peristiwa, yang peristiwa-peristiwa tersebut akal manusia ini tidak bisa menerimanya. Kalau akal manusia masih bisa menerima, maka kelahiran Rasulullah ini tidak hebat. Dan mengapa kelahiran Rasulullah ini disertai dengan hal-hal yang luar biasa? Ini menunjukkan bahwa kelak Nabi Muhammad ini adalah manusia yang berhasil menciptakan keadaan dunia dengan keadaan yang luar biasa. Sebelum Rasulullah lahir, ini kita supaya bekisah nih lah, supaya rami. Pian hakun aja kalau sampai subuh. Cuma nang apa Haji Bulah pulang kada hakun ini. Sebelum kelahiran Rasulullah, ada kelahiran Nabi, yakni Nabiullah Isa alaihissalam. Jaraknya menurut ulama kurang lebih 600 tahun. Nabi Isa ini ajaib lahirnya. Yang ada cuma uma, abah kadada. Kalau cuma uma nang ada, abah kadada, ini masalah masih kalah ajaib dengan kelahiran Nabi Adam alaihissalam. Abah kadada, mama kadada. Semua nabi-nabi, tumatan Nabi Adam sampai ke Nabi Isa, ini memiliki hal-hal yang ajaib. Nabi Adam lahir tanpa abah, tanpa uma. Nabi Idris alaihissalam termasuk manusia pertama yang mahuluakan urang bisa bajajahit. Itu Nabi Idris. Nabi Nuh alaihissalam manusia terpanjang dalam usia, 950 tahun. Nabi Ibrahim disalukut oleh Raja Namrud, kada tabakar. Nabi Musa mampu membelah langit merah menjadi dua. Nabi Isa pang lahir tanpa abah, Maulah dari tanah liat berbentuk burung, ditiup sidin. Burung nang asalnya dari tanah tadi bisa tirabang hidup. Masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus kalah dibanding nabi nang lain? Maka harus ajaib kelahiran Nabi Muhammad ngini. Wa min ajaibi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, di antara hal-hal yang luar biasa yang mengiringi kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ruwiya, sebagaimana riwayat menyebutkan, min irtijaji iwani Kisra. Pada masa kelahiran Rasulullah, malam tersebut, istananya Raja Kisra ini berada di negeri Syam. Ini ditimpa oleh gempa bumi. Menunjukkan apa? Bahwa kelak dakwahnya Rasulullah ini menggoncangkan sampai ke negeri Syam. Ini terbukti di zamannya Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab. Wa suquti arba'a asyrata syurfatan min syurufatihi. Akibat dari gempa tersebut, 14 tiang istana Kisra roboh. Ketika ini terjadi, lalu Raja Kisra yang bernama Anushirwan ini betakun dengan kahin, dengan paranormal. Apa tanda-tanda ngini? Kanapa jadi sampai istana kita ngini ditimpa gempa bumi, ada 14 tiang yang roboh? Maka menurut si kahin ini, si dukun yang ini, paranormal yang ini, ini pertanda bahwa kekuasaan kekaisaran Raja Kisra ini akan runtuh setelah melalui 14 raja. Ternyata benar, di zaman Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab ini berhasil ditaklukkan di bawah kekuasaan Islam. Lengkap sampai 14 rajanya. Wa ghaidu buhairati Tabariyah. Di malam kelahiran Rasulullah, Danau Tabariyah, ini Danau Tabaristan, ini surut, surut ngini. Wa khumudu nari Farisin wa kana laha alfu amin lam takhmad kama rawahu katsirun. Kemudian di malam kelahiran Rasulullah pula, api yang menyala selama lebih dari ribuan tahun ini padam. Dan api ini adalah api yang disembah oleh orang-orang Majusi, orang-orang Zoroaster. Mereka ini adalah penyembah kekuatan alam. Di antara unsur alam yang empat, tanah, air, api, dan udara, maka menurut mereka api adalah yang terkuat. Nah, kalau bicara empat anasir ini, empat unsur, tanah, api, air, dan udara, maka ini sama nang kaya Avatar. Pian kada tahu di Avatar kalo lah. Nah, Avatar ini walaupun kemos, tapi ini termasuk bagian dari keyakinan orang-orang Zoroaster. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min dzalika ma waqa'a min ziyadati hirasatis sama'i fis syuhub. Termasuk yang ajaib pula, sejak malam kelahiran Rasulullah, maka langit-langit dunia ini semakin ditambah penjagaannya. Kalau dahulu bangsa jin dengan begitu mudahnya memasuki lapisan-lapisan langit, bukannya langit tuh berlapis-lapis kaya wadai itu kada, tapi ini dimensinya, alamnya berlapis-lapis. Sejak masa kelahiran Rasulullah, para jin ngini kada kawa lagi mencuri informasi tentang apa yang akan terjadi. Kalau dahulu-dahulunya, sebelum Allah ngini menetapkan takdir manusia, Allah ngini mengirim kepada malaikat, "Ini nah takdir si anu bin si anu hari ini, ini yang akan terjadi dalam kehidupannya." Nah, jin ngini kawa mandangar informasi ni kawa. Sehingga inya kena datang ka wadah dukunnya, kena akan terjadi kaini, kaini, kaini. Itu di zaman sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir. Wa qat'i rasadi syayatin wa man'ihim min istiraqis sama'. Termasuk jua hal yang ajaib di masa-masa kelahiran Rasulullah, syaitan ini, golongan jin ini tidak bisa lagi mencuri dengar takdir yang Allah sampaikan kepada para malaikat. Nah, habis sudah kisahnya ini. Bapak dan Ibu para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini supaya satumat haja. Karena ulun tadi mohon maaf terlambat datang yasinan tadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangankan sebelum kelahirannya, di masa-masa sidin sebelum lahir, sudah masyhur bahwa kelak akan ada seorang nabi yang menjadi penutup para nabi dan para rasul. Rasulullah ini punya ayah bernama Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdu Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah. Murrah adalah datu Rasulullah yang di masa-masa beliau memimpin suku-suku Arab, saban hari dalam satu minggu ada satu hari nang sidin mengumpulkan orang banyak yang kelak di dalam syariat Islam hari tersebut dikenal sebagai hari Jumat. Nah, di hari itulah satu ketika Murrah ini khutbah, dan dalam khutbahnya beliau menyampaikan, kelak akan lahir dari keturunanku seorang nabi akhir zaman. Jadi datu sidin sudah tahu pacangan baisi keturunan kaina menjadi nabi. Jauh sebelum Murrah, Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Nah, Ka'ab bin Murrah, Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinanah. Kinanah ini pernah satu ketika menyampaikan kepada anak-anaknya, "Wahai anak-anakku, kelak dari keturunan kalian akan lahir seorang nabi akhir zaman." Tiga orang sudah. Kemudian Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Adnan ini anak-anak sidin ikut dalam pasukan perang Nabi Musa alaihissalam. Maka Allah memerintahkan, "Wahai Musa, cari di antara pasukan ikam itu cirinya kaini, kaini, kaini." Setelah dicari, ketemu. Apa pesan Allah? "Muliakanlah mereka, karena kelak dari mereka akan lahir seorang nabi akhir zaman." Jadi anak-anaknya Adnan sudah tahu bahwa dari mereka akan lahir seorang nabi akhir zaman. Jadi tiga orang datu mereka ini sudah tahu kaina beisi keturunan yang menjadi nabi. Ini kehebatan Rasulullah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah lahir pun, ini kayak kisah bulan Maulid jadinya lah. Ini kayak kisah kayak bulan Maulid jadinya gini. Sayyidah Aminah, ibunya Rasulullah, semasa mengandung ini sudah bermimpi dari perutnya ini memancar cahaya. Ketika lahir pun banyak peristiwa yang mengiringi kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah diasuh oleh Halimatus Sa'diyah. Nah, Halimatus Sa'diyah ini ketika Rasulullah umur 4 tahun dibulikakan lawan nang uma karena takutan. Pernah Rasulullah ini dibawa oleh Halimatus Sa'diyah bersama suaminya Abu Kabasyah ka pasar. Orang-orang Yahudi yang ada ngini garunuman, cangang lawan Rasulullah, kemudian berbisik-bisik. Lalu Halimatus Sa'diyah batakun, "Kanapa buhan ikam cangang lawan anakku?" Dan sambil babisik-bisik, "Bolehlah kami mambuka baju anak ikam tu dan kami handak malihat balikatnya sini." "Ayu ja," jar Halimah, baya dibuka. Nah, jar buhan Yahudi, iya ngini Nabi akhir zaman. Jadi sudah katahuan Rasulullah ngini. Kemudian diantar oleh Halimatus Sa'diyah kepada mama sidin karena takutan. Jadi ujar Sayyidah Aminah, "Halimah, aku ngini sudah tahu bahwa Muhammad ngini, anakku ngini kelak menjadi nabi. Waktu aku mengandung inya, aku mimpi melihat cahaya keluar dari dalam perutku." Selesai diserahkan oleh Halimatus Sa'diyah, maka kan kisahnya Rasulullah ni pada ketika umur 6 tahun dibawa ke Madinah untuk ziarah ke kubur abah sidin. Sabulanan Siti Aminah di Madinah, satu ketika Rasulullah ini bajalanan, lalu ketemu dengan beberapa orang Yahudi. "Eh, kakanak, sini," jar orang Yahudi tadi. "Buka pang baju ikam." Nabi Muhammad ni umur 6 tahun mambuka ka baju. Dilihat oleh orang Yahudi, benar, ini adalah nabi akhir zaman. Satu ketika jua, ketika Ummu Aiman membawa Rasulullah waktu masih di Madinah, sebulanan tadi di Madinah. Ummu Aiman ini mendengar orang-orang Yahudi ini garunuman, dilihat dari cirinya, kakanak ini, ini calon nabi, nabi akhir zaman. Jadi Rasulullah ini, mengapa orang-orang Yahudi itu sangat ingin membunuh terhadap beliau? Karena orang-orang Yahudi ini kada senang kenabian tu pindah kepada bangsa Arab. Kan selama ini dari Nabi Ibrahim beisi anak dari bini tuha Ishak, lahir kemudian Nabi Yakub, dari Nabi Yakub lahir Nabi Yusuf, terus kena lahir Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Musa, sampai ke Nabi Isa, berataan dari suku Yahudi. Kanapa jadi pindah ke bangsa Arab? Sedangkan bangsa Arab ini adalah katurunan dari bini kadua Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Nabi Ismail kan beisi katurunan kelak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang menjadikan orang-orang Yahudi sampai hari ini selalu berusaha untuk mengalahkan umat Islam. Karena mereka dendam sejak lama, Nabi Muhammad ini lahir bukan dari orang Yahudi, tapi dari orang-orang Arab. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah gin dah. Sekitar 20 menitan haja ngini. Mudah-mudahan apa nang ulun sampaikan, oh, 18 menit. Mudah-mudahan apa nang ulun sampaikan menjadi manfaat gasan kita sabarataan. Ulun handak ai bakisah banyak-banyak tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngini. Insya Allah, insya Allah ulun beisi kitab tentang Nabi Muhammad ini jumlahnya lebih dari 30 referensi. Nah, saya saking hobinya ulun membaca gitu. Rami kisah Rasulullah ini. Jadi kalau nya kita nih kisah wali turun rahmat, Rasulullah itu sudah rahmatan lil alamin sudah. Nah, jadi luar biasa Nabi Muhammad ini. Kisah keajaiban-keajaiban sidin, kisah bagaimana kesusahan yang dihadapi sidin. Nah, kemudian karena kita ngini berkewajiban mengimani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka keimanan itu mengharuskan kita pula memuliakan sidin. Tadi ulun handak membacakan kitab Mafahim Yajibu An Tusahhah sabujurnya. Nah, supaya kita ngini paham kanapa wajib kita ni mamuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita ni berada di era-era nang orang-orang sudah mulai kurang kadar kecintaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan termasuk pembuktian cinta lawan Rasulullah adalah mencintai paninggalan sidin. Rasulullah kan menyebutkan tinggalanku ni dua macam, kitabullah, sambungannya wa sunnati. Hadis lain kitabullah wa itrati. Nah, kita doakan mudah-mudahan Habib Ismail baisi katurunan kena yang alim. Karena ujar guru kami, dan alhamdulillah ulun ada bisi paguruan Habib jua. Kalau Rasulullah itu bersabda, "Taraktu fikum amrain," nang ujung-ujungnya itu kitabullah wa itrati. Kalau ada Habib ngitu orangnya alim, mana inya Habib, mana inya alim, maka cukup saikung tu ja guru kita. Cukup saikung tu guru kita. Mana orangnya Habib, mananya orangnya alim, itu luar biasa sudah. Kalau ulama biasa, alim itu kan warisan ilmunya haja, kadada warisan darahnya. Bilanya ada Habib alim, takumpul dalam sidin, dalam diri sidin dua, kitabullah. Kitabullah ni maksudnya ilmu agama, alim sidin. Wa itrati, mana katurunan sidin pulang. Kita doakan mudah-mudahan Habib Ismail ada katurunan sidin nang alim. Habib Ismail ni alim, sidin Habib Ismail ni luar biasa. Anu apa, ujar almarhum abah ulun, mungkin Habib Ismail kada suah mandangar. Ismail ngitu, ujar almarhum abah, Habib Ismail ngitu, keistimewaan sidin banyak bahasa nang dikuasainya. Handak bahasa Madura, bahasa Dayak, bahasa apa haja bisa sidin. Tamasuk luar biasa kecerdasan sidin. Nah, di situ apa keistimewaan sidin. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, demikian yang dapat ulun sampaikan. Mohon maaf apabila ada kekurangan dan terima kasih Habib maundang ulun ke sini. Sidin rancak ai maundang, cuma ulun ada auran jua malam Jumahat ngini. Apalagi pupukul tangah malam kena aur banar. Paham-paham ja pian gitu nah. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Dan doakanlah ini jua Jidan, anak ulun. Jidan bulan tadi dapat hadiah dari Munsyif Al-Habsyi, dari Buyut pengarang Simtud Duror Maulid Al-Habsyi. Dapat hadiah dikiau. Jidan Balgait ja maju ke muka. Apa keistimewaannya? Alhamdulillah sudah, insya Allah hafal jua lah sudah berataan. Dan keistimewaannya dalam waktu seminggu si Jidan, anak ulun nih, nang di Sewon, Jidannya lagi di Sewon nih, di Sewon di Kubah Habib Ali, tiap hari Jumat dapat tugas menjaga kubah Habib Ali Sohibul Maulid. Keistimewaannya diberi hadiah di tengah orang banyak, di tengah para ulama Yaman, Tarim, Sewon, kekumpulan waktu itu dikiau. Kenapa? Karena sudah berhasil. Kataba Qur'anil Karim kamilan biyadih. Menulis Al-Quran 30 juz dalam waktu seminggu 8 hari. 8 hari. Kamilan biyadih, sempurna, sudah ditasheh oleh buan sana, sempurna ditulis pakai tangan 30 juz. Masya Allah. Jidan. Dan cara menulisnya, melihat boleh sekali aja. Tet, lihat sekali, tutup. Lihat sekali, dihafal, tutup. 30 juz. Mudah-mudahan kena tahun dudi jar, limbah bahaji handak bulik. Bahaji dulu, hanyar bulik. Limbah bulik handak tulak pulang ke sana jar. Mudahan kena kehandak ulun di sana sudah, bahaji sudah, kehandak ulun ke Mesir pang pulang. Supaya nasionalisme dan umumnya dapat jua gitu nah. Kalau di Yaman kitabnya aja khusus, baca kitab aja. Wayahini kasihan pian, dulu lamak wayahini bekurus. Tapi betinggi di Sewon. Mudah-mudahan, mudahan ada kakawalan nang kawa nah di sini, nang kawa tulak jua ke sana kena lah, amin. Ayo siapa nang handak umpat ulun maelangi Jidan bulan Sya'ban kena, insya Allah ke Hadramaut pulang. Nang handak umpat ja, nang kada handak umpat kada usah. Itu, terima kasih berataan. Bulan kena tanggal 20. Malam Jumat tanggal 20. Yang malam Jumat rutin tetap aja kita jalankan. Yang bulanan tanggal 20, 2022. Nah, setahun lagi. Oke, kita tahlilan setumat lah gasan mama ulun, mama angkat ulun, nang sayang banar wan ulun sidin dulu, masya Allah pian. Anak sidin balum makan, ulun dicari sidin makan sidin. Nah, ulun suruh sidin makan. Ada anak-anak sidin nih, Hendro ada, Acin ada, segala macam. Kita gasan Sariah binti Muhammad Yusuf. Afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo yang cepat aja. Bismillah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Habibullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi daiman, subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala habibika sayyidina. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah wa Ayatal Kursi wa thalatha min suratil Ikhlas wal Mu'awwidzatain ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, sairil anbiya wal sahabah wal qarabah, wa tabi'in wa tabi'it tabi'in tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin, summa ila arwahi ummahatil mu'minin, khususan Sayyidatina Khadijatul Kubra wa Aisyah Ridha, summa ila arwahi Sayyidatina Fatimah Zahra al-Batul binti Rasulullah ibn al-Hasanain, Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain wa dzurriyyatihim al-jami' wa furu'ihim wa usulihim, summa ila arwahi jami' masyaikhina wa muallimina wa huquqil wajibati alaina ajma'in, wa abaina wa ammatina, wa abaina wa ummahatina wa ammina wa ammatina wa jaddina wa jaddatina, wa nakhussu ila ruhi Sariyah binti Muhammad Yusuf. Annallahal karim, annallahal karim, annallahal karim, ya arhamar rahimin. Yataghassyahum birrahmah wal maghfirah, ya'li darajatihim fil jannah, wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu fis samawati wa fil ard. Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznihi, ya'lamu ma baina aydihim wa khalfahum, wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ij'alna ya maulana li alaika dzakirin wa li ni'matika syakirin wa ala qadaika wa bala qadarika minas sabirin. Minal halal marzuqin wa anil haram ma'sumin wa fil jinani mun'imin wa anin nirani mubaidin wa ila wajhika wajhi nabika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbi nazirin wa mutamatti'in. Raddan Allahumma ilaika maraddan jamila, raddan Allahumma ilaika maraddan jamila, raddan Allahumma ilaika maraddan jamila. Wa la taj'al Allahumma li syaitani alaina fi sirri halat wal 'inda al-mamat wala qabla wala ba'dahu kaida wala sabila. Wa asmin Allahumma ala qiraatina hadhihi wa qira'a sawan jazila wa ajran minka azima. Taqabbalha minna fadlika wa karamika qabulan hasanan jamilan jalila. Ij'al Allahumma ya maulana sawaba ma qara'na wa kabbarnahu wa hallalnahu ziyadatan bi syarfi nabil akrami sallallahu alaihi wasallam. Summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alihim ajma'in, wa ala ali kulli sahabati wal qarabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Summa ila arwahil arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidihim bid dini wal ulama'il amilin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin was sadatis sufiyatil muhaqqiqin wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Summa ila arwahi man qara'na hahuna bi sababihim wa talawna al-Qur'anal azim min ajlihim wa jihatihim man anta a'lamu bihim wa bi asma'ihim ya maulana ya rabbal alamin. Summa ila arwahi man daja muqarrabah min amwatil muslimina kafatan ammatan man lahum zair wa la zaira lahum. Allahumma arhamil jami'a bi rahmatika wa askinna wa iyyahum bi fasih jannatika wa mahalli ridwanika wa dar karamatika ya arhamar rahimin. Allahumma ijbur inkisarana waqbal i'tizarana wakhtim bis salati a'malana wa alal imani wal islami jami'an tawaffana wa anta radin anna wa la tuhinna Allahumma bi ghaflati wa la ta'khudhna la ghurra waj'al akhira kalamina minad dunya inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ahyina alaiha ya hayyu, amitna alaiha ya mumit, wab'atsna alaiha min kuburina ya ba'its, wanfa'na warfa'na biha yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallah biqalbin salim. Summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wal kurrubin wa ila sadatina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum wa ila arwahi sadatina wa ila arwahi kulli wali wa waliyatin lillahi min masyariqil ardi wa magharibiha barri wa bahri aina ma kanu kanal kain bi ilmika wa halat arwahum ya maulana ya rabbil alamin. Wa ila arwahi sadatina ahlil ma'la wa syafaqatil baqi wa amwatil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma awsil sawaba ma qara'na ila ruhi Ibunda Haji Sariah binti Muhammad Yusuf. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha waj'alil jannata manazilaha wa masakinaha ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al fidaan laha minan nar wa itqan laha minan nar wa amanan laha minan nar wa hijaban laha minan nar wa sitran laha minan nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Aminkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ibu-ibu. Ini ada kiswah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah barang yang sangat mulia. Mohon kepada pian nanti berantri dari sini, langsung balik kan, langsung pulang. Cukup niat dalam hati apa yang pian niatkan, insya Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulkan. Gak usah disentuh, langsung dicium aja. Gak usah disentuh, langsung dicium aja. Tolong jangan berdiri yang di belakang, kita antri dari sini pelan-pelan. Sampai dari sini nanti baru ke muka sana. Langsung pulang. Oke, mulai. Allahumma shalli ala Muhammad.